Ахст адӕмы бартӕ хорз, фӕлӕ хӕдтулгӕты шофырты бартӕ та чи бахъахъхъӕндзӕн? Цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый ныртӕккӕ бамбарын кӕндзыстӕм. Цы видеокадртӕ уын равдисинаг стӕм, уыдон нӕм абон ӕрбарвыстой Фыййаджы былы цӕрджытӕ. Цӕвиттон, изӕрдӕм цы къӕвда рацыд, уый уӕ алчидӕр федта. Фӕлӕ ӕрдзон фӕзынд Фыййаджы был ӕмӕ Рассветы хъӕуы хсӕн фӕндаг аразджыты цӕстыты рӕзты рацыд. Ӕндӕр сӕхсӕхгӕнгӕ доны цыхцырджыты бын асфальты вӕрӕн куыд хъуамӕ уа? Раст мӕнӕ ацы кадрты куыд ис, афтӕ. Кусджытӕм къӕвда нымады дӕр нӕ уыд. Тӕвд асфальты фӕлтӕртӕ доны сӕрыл калынӕй сын бауромӕн нал уыд. Цастӕ фидар фӕндаг уыдзӕн, ууыл дӕ уӕдӕ уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Ӕнӕуый дӕр бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ хъӕуы хсӕн фӕндаг лӕгӕвзарӕнӕй уӕлдай нӕ уыд. Ныр ма йыл доны змӕст асфальт куы байсӕрдой, уӕд хъуамӕ цы уа? Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ республикӕйы разамынд ныртӕккӕ фӕндӕгты арӕзтадмӕ уӕлдай цӕст дары. Фӕлӕ ахӕм фӕсвӕд рӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзынгӕйӕ аззайынц. Ӕмӕ уӕд къӕвдайы малты асфальт ныккалын дӕр цы хъыгдары?